Kaitor lobjakthung mol brum brum. Khajani takhuk tei bukhuksong. Soitan chino buphuru boro bahai khe phemlok phai chwng sai manya. Aboni bagwi chwng Kaitor bai chalo, motha bai chalo, bwkha hamya wngo, kha thwio, saichung tongnani muchungo tei saichungno wngwi thango. Soitan 24 ghontani bisingo 24 ghontano nono Jisu bai chalinani bagwi try khlai tongo. Bo jorano bahai khe use khlainai bo abo kaham khe sai mano. Bo 1 second phano magana thangna riya. Chwng 24 ghontani bisingo baksa baksa 1 minute phano Bible porijakya tei surijakya. Hakhe Soitanni phemlongo chwng aramsa khe kwchaui thango. Bible chino tamo sa? Epis 6ni 12 o, chwng borok bai chuba nanglaiya, tamo khe nokha sakani mwtai hamyarok bai, phiya o mwnakjak phola hamyani bugrarok, bokhorrok tei swngcharni phan gwnangrok bai se chuba nanglaio. So, o tong kesep jorao chwng sai manna nango, Soitan chino buphuru bo jorao bahai khe phemlok phai. Number 1, Soitan Jisu naro buphuru phai, jephuru Subrai Jisu 40 din 40 rat ok khali tongmani yagulo ok khui tongphuru Soitan aphuruno phaio. Thik omo hai kheno chini sak jephuru kebel wngwi tongphuru, bokhorogo poja klai tongphuru, kwbangma uanama bai dukhu nangwi tongphuru, Soitan aphuruno chini sakao attack khlai phaio. Number 2, chwng nugo Soitan buphuru phai, jephuru Subrai Jisu Phola Kwtharni bisingtwi obisek wngo eba baptismo nao, aphuruno chuknohani kok saklaijago. Chwng nugo Mark 1ni 11 o. Hakhe chuknohani kok hai hwnwi saklaijak kha, "Nwng ani khajani sajla, ang nono belai khe hamjago." Omo hai kheno Kaitorno chwng jephuru yachago, joto sumsokno khibiui boni kok khananani chengo, Phola Kwtharni bisingtwi sakki rinani chengo. Aphuru chini Kaitor chini samungno nugwi hamjago, tei hamari rinani chengo, suar rinani chengo, gyan buddhi rinani chengo. Aphuruno Soitan tongwi maya, chino phemloknani phaio, joto hamarirokno kasunani bagwi. Omo hai kheno kwbangma borok puilao khe Kaitorni samungo khir khir, phiya tabuk hinkhe kunao achugwi simi naharwi tongo. Kisisa kok baino bwkha hamya wngwi WhatsApp bai Facebook bai buljagwi Soitanni phemlokmao phemlokjagwi klai tongo. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuksong, bachadi, Kaitorni bagwi, nini hamarino nwngno mannani bagwi chwng ma bachalainai. Number 3, Soitan buphuru phai, jephuru chwng Subrai Jisuo kha riui poito beranani chengo, step by step poito kuchugo kanani chengo, aphuruno Soitan bo chwngno phemloknani phaio. Chwng nugo, poito ragwi phaidrobo, surimani bangwi phaidrobo, nok nukhungo teibo jamela phaio, personal life o problem phaio, waisa wuisu khuklaio, yaklaio, omo hai kheno baksa baksa tamo jesik suri aswkno problem phai hinwi yakarwi rimani bo nugo. Kwthar Elembago tamo sa? 1 Pitor 1ni 7. Norok potlijakmani abo norok poito kwrak hinwi sijana bagwi se. Komornai rangchak suda hor bai sogwi potlijago. Omo twi khe rangchakni slai teibo kaham norokni poitobo soi tongna twi khe ma potlijak thaino. Hakhe Jisu Khristo nukjak phuru norok lobjaknai, makhang chwng rijaknai, borijaknai. Aboni bagwi kha baithai kwrwi, chwng poito kwrak hinwi sijana bagwi se Soitan chwngno phemlogo. Chini poito kachaui tongna bagwi, chini poito tei loriya twi khe tongnani bagwi, chini poito rangchakni slai teibo kaham wngnani bagwi chwng kha logwi ma tongnai. O phemlokmung srapsani bagwi se, aboni yagulo Jisuo nwng tongthogwi mang tongano. Nobar watwi phaiphuruo nini poito kisa phano lori glak. So, phaidi chwng Soitanni kwbangma samung tei phemlokmani jorano twi sisaui tonglaiano. Apha Kaitor chwngno jephuru kwbangma hamari rinani chengo, Soitan tongwi manya phemloknani bagwi, problems khiklaina bagwi ma phaio. Chini kha sabaina bagwi sumsogo khiklaina mano hinwi bo phaio. Aboni bagwi chini Kaitorni kok o elembago rijago. Chwng Soitanni phemlokmano saimannani bagwi tei sal brum brum Kaitorni ha warnani bagwi. Khajani takhuk tei bukhuksong, phaidi chwng Subrai Jisuo tongwi Soitanno mechen laiano. Kaitor jodi kwthang tonikha hinkhe part 2 o chwng nailaiano Soitan chwngno bahai khe kebeng. Kaitor norok jotono hamari khlaithun. Amen.